Come good, country people dem. Tori time for this side so for Pidgin News. We don start for this number 2 time wey we dey meet up wuna for this side so. Inside round number for this afternoon, we go take wuna Douala. E don so so continue for be na wetin wey we sabi. Market dem dey so so dirty. We no sabi whether people dem dey wey dem dey look out clean for inside market. We go take wuna go turn turn again for place wey dem call am say Market for Rail. People dem dey sell na for inside dirty, as wey we go see am for inside image small time. For that side so wey dem call am say Carrefour Tombel, two people dem don sleep, dem never wake up after wey motor wey e carry iron, e no even tie iron sef for yi skin. Police e stop motor, motor so so waka, iron too comot, e vex, e fall na for on top people dem wey dem dey sell for road. This accident e happen na for night for that side so for Carrefour Tombel for inside Loum for Moungo Division. Inside tori too for this afternoon, we go tell wuna as wey cocoa business for side for Loum, dem don start for see whether the cocoa business e go waka or e no go waka. Road sef sef e dey? Na the thing dem that we go talk am this afternoon, plus even tori dem sef wey newspaper dem get for tell am for we. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say mami, old mami sef sef, na yi dey look out pikin, say as wey e first teeth e dey comot for yi mop. I say na old mami e dey look out pikin as wey first teeth e dey comot for yi mop. But this pikin e go look old mami for see as wey mami teeth dem dey comot for yi own mop. Na yi mean say mami teeth dem dey fall comot. HOLN for that side for Yaoundé, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. Inside tori for this afternoon, we go start with the palava for dirty for inside Douala. We no sabi whether na palava prayer we go continue for pray, or dem need for enter for Douala, some better God people dem get for enter for Douala for prayer for on top people their heads, na yi wey dirty e go stop. Dem be talk say today e be dey na keep Douala 4 clean. Keep Douala 4 clean, business place dem no gree open for sika say dem dey keep Douala 4 clean. But for inside market sef sef, this one na road we dey turn turn, inside market sef sef, dem dey keep the place clean? Na dirty dem that. When you look the whole place, na so so dirty. People dem dey sell for inside dirty. This side na place wey dem dey sell corn sef. See, see, see. You dey see dirty for corn? Dirty for corn flop for all side. Planti e dey for yi own corner. Dirty, see gutter hole. How water go manage pass when rain e start fall? See side wey people dem dey shidon sell. You dey see am? Dirty for all corner. Na market this for Rail. E dey like say company wey dey carry dirty, e don forget the people dem. Yes, company wey dey carry dirty, e don forget market people dem. And so so dem, dem dey carry dirty go heap am, carry dirty go heap am, carry dirty go heap am. Like say wetin? Like say dem sabi say some people dem dey, dem come carry the dirty. Na so so dem, dem dey shidon inside the same dirty for do wetin? For sell people dem market. And dem be talk say today na keep Douala 4 clean. Wusai company wey dey look out dirty dey, wey dem dey left people dem dey sell na for inside dirty for market? Na market that for Rail. Na market for Rail wey we dey talk so. Railway station place, na for place wey road for the railway dey pass. Na market that. When wuna see am so, wuna feel say the people dem dey help Nkunkuma yi plan say make we go for before for 2035? If Nkunkuma get better idea say Cameroon go go for before for 2035, then the kind of people dem, we get for start see as wey we go push dem comot. For sika say dem no even dey for plan for Nkunkuma at all. Dem no dey for plan. 2035 plan no fit get the kind of people dem wey dem dey only see na dirty. Dem no dey go carry dirty sef. Whether the market place sef don turn na dirty, man e no sabi. Na for palava for shidon quiet, so so continue for look am. When e don dirty sotey people dem sef sef dem don start sick. Okay, so so for inside Douala 4, road for train na yi this. Train dey pass for here. See how wey road for train e dirty. Water don tanap for inside sotey e dey smell sef. Na road that for train. wey dem don keep am dirty for other place. You no fit see train e road e dirty so like the one wey e dirty so for here. Yes, train for road e no fit dirty as it like that. Dirty for corner, dirty for inside train road, dirty for corner. All water dem wey dey destroy am for outside house, e dey come tanap for dey. Water wey rain e fall, wey e no get road for pass, e dey tanap na for train road, and train dey so so come pass. Na this kind of thing dem dey make accident sef sef dem dey happen. Yes, na this kind of thing dem dey make accident dey happen. See train road. For other place, you no fit see train road as wey e dirty so. We no fit dey talk say we dey go for before when we so so dey na for back back. We no fit. How train road go manage dirty? And the company sef sef wey dey look out train, e dey tanap dey see am. Whether e dey talk, dem go ask question say the other place wey train road dey for inside bush, dem don clean am? No ask ambassador. This one dey na for inside town. This one dey for inside town. Train road e no get for dirty so. Small time accident happen, wuna go talk say na old machine. Old machine for seka wetin? Na so road for train get for be? Eh? Na so train for road, the train road so, na so the road e be get for be? That one na disgrace, big disgrace. We dey hear say wuna wan put electronic train for inside Cameroon. Okay, na so so palava for go for before for 2035. We dey glad. We go take wuna so so talk remain for inside road. We no go talk now na train. Na Loum this. Carrefour Tombel for night, 10 o'clock. Na mami that. Iron fall for yi skin, but iron no fall fine for yi skin. We thank God. Na yi that dem dey carry yi take am go hospital. E for even enter sef for inside motor, no ambulance no dey. Na okada dey so so carry. This other pikin too, e get yi own person wey accident no touch. Na some pa that. Pa wey dey move yi too wey e no be dey breathe fine. Wey motor wey e carry iron, police people dem talk say motor stop. Driver man e continue for waka. E wan reach for Carrefour Tombel, iron dem all dem comot fall kridim for down. Dem fall na for on top business people dem. Sabi say inside road, for corner road, you dey meet up plenty business people dem dey sell. Na for on top the business people dem wey the thing fall. One woman e foot as wey e dey cut, woman die one time. See how wey all people dem comot. People dem no be fit for sleep. Iron dem, all kind of thing fall for on top business people dem for that side for Carrefour Tombel. Na after wey police people dem sef sef dem come, gendarme dem come, the same police people dem wey dey stop the motor, dem too dem come. Na this kind of thing wey we dey talk say careless for driver dem. How you go manage dey carry iron on top your motor? You no tie the motor, you no tie the iron. How you go manage do that kind of big mistake? Then wuna sabi side wey motor boy dey? Wuna sabi side wey driver dey? Dem don do the normal thing wey dem sabi for do am. As wey accident happen so, sharp, dem don vamoose run enter Sosongo. Dem run enter Sosongo, dem no see dem. Two people dem don die. We last story wey I dey hear na say that man sef wey wuna see am so wey dem be dey blow yi air, e last go for hospital, e die. So two people dem don die for seka this careless wey motor dem dey make am. You go carry iron. See people their business for corner road wey dem dey do business. Manguafo, you dey see that plum? You dey see that plum? No, Manguafo. I sabi say if dem bring am for your house now so, you get better feast for plum. Eh? Even as people dem don die. Na mami that. Mami wey iron too fall for yi skin, yi too be dey do business for corner road. Pikin yi own mami too, e don go. Pikin dey cry, dem dey only talk say, "Well, pikin, no cry no." The other man, time wey dem comot yi for inside iron, e be dey so so breathe, e be dey breathe, e be dey breathe. But we hear say last go for hospital, way no dey, e too don sleep, e no wake up again. Population too come, population comot. All man dey come talk yi own, all man dey come talk yi own. Minister for Transport, wuna mark that number, Littoral TR, whether wetin wetin. Madam Ngwafo, come back make we see that number. Voilà. Littoral TR 156 AN. Na the number that for the motor. So motor boy don run, driver too don run, dem don abandon motor. Two people dem don die. Carelessness, carelessness. Wuna hear some one person wey be dey for that side wey accident be pass. Jacques Nomolon be talk with am. Some noise just comot, boom. All wan comot for outside, we realize say so na some camion wey don park. E carry iron dem, plenty iron dem, heavy iron dem. And the iron dem say na iron wey na thing wey na 10 or na 20 people fit carry am. Na almost thing wey na 10, na almost 40 people fit carry am. And for under the iron wey e fall, e fall for on top three people dem. One man, two woman. And for the man, the first man wey first move am, wey I move am with my friend, the first man, Yi tongue be don already be outside. I try for even draw yi tongue. Way no dey, yi tongue be don already tight. So for that, I fit tell you on time, na only God go know. The second man moving na some woman wey be for middle. That woman yi own case no over be worse because na God guide all man. The third one now we don just send am now for Njombe. Na that one own, all yi two foot dem don already scatter. No be tie, no nothing. E no tie. E no tie am. Yes. Carelessness. Small time dem go talk say dem don arrange the thing. Our police dem too, dem don try their own, but make dem shine their eye plenty so that this kind of die dem, dem no go happen. Two people dem don just die so for no good reason, no nothing. Make we remain for inside Loum, country people dem. We talk this palava for wetin? Palava for inside Loum. Cocoa. Wuna sabi say beehive for cocoa e don die plenty for Loum, and Loum side too e be dey comot cocoa plenty plenty, but beehive for cocoa for Loum e don finish die. For sika that one, wetin pass? People dem don dey ask question. Loum o, Loum o, cocoa, cacao, cacao, cacao. Road no dey. Road no dey for carry cacao comot for inside bush. Wuna see road? When people dem go make their bush for cacao, how dem manage carry am when dem get this kind of road dem so for inside Cameroon? Sotey now, so dem don launch some program wey dem get for use am see as wey cacao e go wake up again for inside Loum. And for inside launch wey dem launch this palava, e be dey na say make dem make plenty cacao seed dem, give am for people dem wey dem dey prepare njo. So dem give all dem seed for cacao say make dem go plant am so that Loum sef sef e go start shake. When time for cacao e reach, Loum too e fit talk say no, e get people dem wey dem fit lookot cacao. But sabi say this business for cacao, na people dem for place dem like Melong, na dem Manjo, na dem sef sef dem be sabi the business. Loum sef sef be sabi the business, but road no dey. If as wey dem don even give dem that seed for cacao, dem go plant am, e do better, this kind of road, dem go carry which kind of thing pass on top? Eh, dem go carry which kind of thing pass on top when road e dey so? Na be fine thing say wuna want am say make cacao business e dey happen for Loum, better one. But wuna get for check too how for fix road o. If road e no dey, the cacao business e no go so so waka fine. Which man go carry yi motor e go pass for side wey road no dey, say e wan go carry cacao? I sabi say cacao dey give plenty money, but this kind of cacao dem wey you no get road for enter, trouble dey. So ngomna, wuna try for put hand so that this palava dem for road, we go get am better. Mami, tell we something for this palava. Na so any man wey e no get farm, e go get courage for find bush buy am, because nana dey divide cocoa. Make government too e help we for give we medicine, give we chemical wey we go take am maintain the cocoa, make the cocoa too grow quick quick, make we take we sponsor we children. And we dey also beg yi say make e see about the tar for we road wey we dey enter bush, because the place wey we dey enter bush, like for example Mabumbe, that bridge wey e dey there na die. So we dey beg say make government too e see about the bridge wey we dey there. And Okay o, palava for road and people dem for Mabombe, we be don talk that palava for bridge, no? Eh, Jackie, you send we that bridge back so that if dem never, you sabi say since that time dem never fix that bridge. So Jackie, you send we back that bridge so that we talk about that bridge again, for seka say that road na road wey mami dey cry say that road na for dey wey cacao dey pass plenty. So Jackie, I sabi say you dey look me, send me back that this thing for bridge for Mabombe. I sabi say dem never so so fix am sotey today. Make we hear person wey e give that cacao seed dem for people dem for that side for Loum too. E talk for Jackie Nomolom e microphone. Na because of farmer dey need seed cocoa for put am for their farm, make their rendement make e go up. So we don see say market for cocoa dey die for we own zone. Yes, we cooperative don check say for help other farmer dem, na for make seed for cocoa, distribute dem, for encourage dem to add their cocoa farm. Yes, government fit help we with the chemical and make say price for chemical make e go down for market and try to fix road. Confusion wey don dey happen since for palava how wey arrangement for sports thing dem e go pass for inside country small time. That confusion e get for finish. Yesterday, Oga Minister for palava sport, Pierre Ishmael Bidoung Kpat, e be carry the new law wey e don put am, carry am go for inside National Assembly. Then wuna see as wey honour dem dey chapia the man with yi question dem. Question comot for this side, question comot for this side. Oga Pierre Bidoung Kpat, e sandai, na so too e dey answer. E dey answer for this side, answer for this side. Sabi say this commandeer wey e go dey look out all palava wey e concern sport for inside we country, na him wey e make am this small book so, even as wuna see am like say na book, small book, but na him make am FIFA sef sef e say, Fecafoot, oh, stop, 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 make you no even try make that General Assembly wey you wan make am. So na the book so, if honourable dem dey check inside the book sotey the thing wey Minister for Sport Pierre Ismaël Bidoung Kpat e talk am, then better thing dem go start waka fine. If Cameroon, if dem go respect the book, man no talk say if Cameroon, because some people dem dey talk say Cameroon na place wey you dey put law today, e happen one day, the next day law e no happen. So na the idea that. So now, so when the law e pass for honourable dem, all thing e go waka pass coole coole. We go remain for inside sports for tell wuna say Mannschaft team, German man team, e don comot for World Cup for that side so for Russia. But no be na tori. Zidane e own team for France 2002 comot after e win cup. Italy 2010 for group stage, e comot. Spain 2014, e comot. So Mannschaft, German man, e too don comot for 2018 for group stage. Today, Senegal, all man e eye dey for back Senegal, whether dem go continue or dem no go continue. Senegal need na only 1 point. 1 point. If Senegal get 1 point, forget, dem go remain for inside Russia. So all we dey put Senegal for back. Sabi say four African team dem don already comot. Egypt na im start am, Morocco follow for back, Tunisia follow for back, then Nigeria too struggle struggle o, wey no dey, e too e join. So dem four dem don go. So now na only Senegal all man e dey wait for see wetin wey go happen this afternoon. Senegal e go knack ndamba with Colombia. Now newspaper sef sef e dey. The Voice wey e go start comot two time now so for inside the week, e tell we say wetin Atanga Nji talk for National Tori House. E say all the Ambazonia terrorists dem wey dey dey for inside bush, dey dey chop na man skin. So dem dey ask na question whether Grand Atango e don mistake na film for Naija people dem with the thing wey e dey happen for Cameroon. Inside the same The Voice, you fit read tori wey e concern Amatutu Muna, wey e get big big open fight with lawyer people dem. Dem dey tell we as wey lawyer dem, tori people dem, all dem be dey for Yaoundé court for seka the case. Oga Lawal Balo sef e dey talk say wetin, make dem investigate Grand Atango for 200 million wey dem give am for campaign money for senator people dem. Other tori dem dey dey for inside The Voice wey e dey for outside today. Make we enter for The Post Weekender sef sef wey dey for outside, country people dem. Inside The Post Weekender wey e dey for outside, strong number dem say palava for Northwest and Southwest e no dey so so stop. Dem say palava for Northwest and Southwest e no dey stop. Dem say Ambazonia peoples kamamburu dem, dem don lock road for Bamenda and Mamfe. That road no dey pass again. Then dem dey try for tell we as wey soldier people dem sef sef dem don so so dey kill some of the Ambazonia people dem. Inside the same The Post Weekender, you fit read tori wey e concern Cameroon, wey dey say Cameroon don take number 7 for country dem wey dey bring plenty you shake and shoot for inside country. The Post Weekender sef sef e dey tell we as wey after attack wey be pass for Douala here, ngomna for Douala side e don talk say kamamburu people dem for here, wuna must to shine wuna eye. Dey one na for security meeting wey e pass for inside Douala here. Other tori dey dey for inside The Post Weekender. Wuna fit read am and wuna fit sabi wetin wey e dey for inside. We enter now so for inside the last story, The Guardian Post wey e dey for outside today, country people dem. Inside The Guardian Post, dem dey tell we say wetin, if you wan sabi all thing wey don happen for Northwest and Southwest all the time dem since wey e start, The Guardian Post dey tell we say better book dey wey dem don write am sotey about the palava for Northwest and Southwest, then dem don give am for United States Congress. And inside that book, according to wetin wey The Guardian Post talk am, plenty plenty talk dey dey dey. Inside the same The Guardian Post, you fit read tori wey concern Akere Muna and brother dem wey dem comot with the lawyer people dem for outside country, only for say wetin? Make dem come meet up with their own sister for inside court for seka palava for cargo wey papa e die, e left for back. Inside the tori too, dem dey tell we as wey Jamaman wey na dem dey keep cup for ndamba for World Cup, dem sef sef dem don comot for inside that palava. Other tori dey dey wey you fit read am for The Guardian Post wey e dey for outside today. We get case dem wey people dem don lost. Make we try for knack we mop on top that palava too small. This first photo, dem dey call the boy say wetin? The boy name na Okeke Chimaobi Thank God. Okeke Chimaobi Thank God. And dem say this pikin e get 20 years. E comot for house on number 25 day for this very moon around 4 o'clock for quarter wey dem dey call am say Nouvelle Route Bessengue for inside Douala here. Dem say time wey this pikin e be comot for house, e be wear some T-shirt and some half trousers. Dem say this pikin e dey talk Queen Elisa e country talk fine fine. Then if na for Emmanuel Macron e own country talk, e dey only hear am small. Dem say make I tell wuna, any man wey e don see this pikin, make e call the tingling tingling number dem: 677 547 410, 674 347 775, or you bring am for Equinoxe Tori House. Dem say plenty dash e dey wait you. La famille Oji Vitus annonce la disparition de leur fils, le nommé Okeke Chimaobi Thank God, âgé de 20 ans, le lundi 25 juin 2018, aux environs de 16 heures, sis au lieu-dit Nouvelle Route Bessengue. Au moment de sa disparition, il était vêtu d'une T-shirt et d'une short. Il s'exprime parfaitement en anglais et comprend très bien la langue française. La famille Oji Vitus prie toute personne qui hébergerait leur fils de bien vouloir se rapprocher de la service de la télévision Equinoxe ou le contacter au numéro suivant: 677 547 410, 674 347 775, contre une très forte récompense. We get another photo for person too wey don lost this afternoon. This one na old man, e never over old, but na big man. E get na 42 years and dem dey call yi say Mendy John. Yes, na yi that. Mendy John, na yi that wey dem talk say e don lost. And dem talk say Mendy John, as wey I tell wuna, e get 42 years, and na since for number 8 day for inside this moon wey dem no dey see Oga Mendy John. Dem talk say e comot for that side for Kribi, but since time wey e comot for Kribi, dem no sabi side wey e dey and dem no sabi place wey e don land. So dem say Oga Mendy John, e dey talk better Queen Elisa e country talk, and e dey talk better Emmanuel Macron e own country talk. So man wey e make the announce, Menchen Ama, e dey beg any person wey don see this e brother, make e come for Equinoxe Tori House, e come yarn the tori, or e take the tingling tingling number dem wey I dey give am just now: 675 699 309, 679 675 595. Dem say dash e dey plenty for any person wey e fit talk side wey Oga Mendy John e dey. Monsieur Menchang Ama annonce la disparition de son grand frère, le nommé Mendy John, âgé de 42 ans, depuis le 8 juin 2018. Monsieur Mendy John se serait déplacé pour la zone du Kribi et depuis lors, pas de contact. Il s'exprime parfaitement en anglais et en français. Monsieur Mencheng prie toute personne qui hébergerait son frère de bien vouloir se rapprocher du service commercial d'Equinoxe ou, à défaut, de contacter le numéro suivant: 675 699 309, 679 675 795, contre une très forte récompense. So na the people dem that. I don pass my own. You wey don do am, you see am too, do your own work for outside. Happy born day for you, Leander Enu. Happy born day, Kengafa Marie, and even you, Agbo Ewan Samuel. So na so we see country for this afternoon. Anyhow e wan be, I go turn back again for some time if Papa God deliver am. Wuna hold am tight. For that side wey accident be pass, Jacques Nomolom be talk with am. Yes, so noise just comot, boom. All wan comot for house and we realize say so na some camion wey don park. E carry iron dem. Plenty iron dem, heavy iron dem. And the iron dem say na iron wey na thing wey na 10 or na 20 people fit carry am. Na almost thing wey na 10, na almost 40 people fit carry am. And for under the iron wey e fall, e fall for on top three people dem. One man, two woman. And for the man, the first man wey first move am, wey I move am with my friend, the first man, yi tongue be don already be outside. I try for even draw yi tongue. Wey no dey, yi tongue be don already tight. So for that, I fit tell you on time, na only God go know. The second man wey moving na some woman wey be for middle. That woman, yi own case no over be worse. Because na God guide all man. The third one now, we don just send am now for Njombe. Na that yi own, all yi two foot dem don already scatter. No be tie, no nothing. E no tie. E no tie am. Yes. Carelessness. Small time, dem go talk say dem don arrange the thing. Our police dem too, dem don try their own, but make dem shine their eye plenty so that this kind of die dem, dem no go happen. Two people dem don just die so for no good reason, no nothing. Make we remain for inside Loum, country people dem. We talk this palava for wetin? Palava for inside Loum. Cocoa. Wuna sabi say binet for cocoa, e don die plenty for Loum. And Loum side too, e be dey comot cocoa plenty plenty. But binet for cocoa for Loum, e don finish die. For seka that one, wetin pass? People dem don dey ask question. Loum o, Loum o, cocoa, cacao, cacao, cacao. Road no dey. Road no dey for carry cacao comot for inside bush. Wuna see road. When people dem go make their bush for cacao, how dem manage carry am? When dem get this kind of road dem so for inside Cameroon? Sotey now. So dem don launch some program wey dem get for use am see as wey cacao e go wake up again for inside Loum. And for inside launch wey dem launch this palava, e be dey na say make dem make plenty cacao seed dem, give am for people dem wey dem dey prepare njo. So dem give all dem seed for cacao, say make dem go plant am, so that Loum sef sef e go start shake. When time for cacao e reach, Loum too e fit talk say no, e get people dem wey dem fit look up cacao. But sabi say the binet for cacao na people dem for place dem like Melong, na dem Manjo, na dem sef sef dem be sabi the binet. Loum sef sef be sabi the binet, but road no dey. If as wey dem don even give dem that seed for cacao, dem go plant am, e do better, this kind of road, dem go carry which kind of thing pass on top? Eh? Dem go carry which kind of thing pass on top when road e dey so? Na be fine thing say wuna want am say make cacao binet e dey happen for Loum, better one. But wuna get for check too how for fix road o. If road e no dey, the cacao binet e no go so so waka fine. Which man go carry yi motor e go pass for side wey road no dey, say e wan go carry cacao? I sabi say cacao dey give plenty money, but this kind of cacao dem wey e no get road for enter, trouble dey. So ngomna, wuna try for put hand so that this palava dem for road, we go get am better. Mami, tell we something for the palava. Na so any man wey e no get farm, e go get courage for find bush buy am, because nana dey divide cocoa. Make government too, e help we for give we medicine, give we chemical wey we go take am maintain the cocoa, make the cocoa too grow quick quick, make we take we sponsor we children. And we dey also beg yi say make e see about the tar for we road wey we dey enter bush, because the place wey we dey enter bush, like for example Mabumbe, that bridge wey dey there na die. So we dey beg say make government too e see about the bridge wey we dey there. And Okay o. Palava for road and people dem for Mabombe, we be don talk that palava for bridge, no? Eh, Jackie, You send we that bridge back so that if dem never, you sabi say since that time dem never fix that bridge. So Jackie, you send we back that bridge so that we talk about that bridge again. For seka say that road na road wey mami dey cry say that road na for dey wey kaka dey pass plenty. So Jackie, I sabi say you dey look me, send me back that this thing for bridge for Mabombe. I sabi say dem never so so fix am sotey today. Make we hear person wey e give that kaka seed dem for people dem for that side for Loum too. E talk for Jackie Nomolom e microphone. Na because of farmer dey need seed cocoa for put am for their farm, make their rendement make e go up. So we don see say market for cocoa dey die for we own zone. Yes, we cooperative don check say for help other farmer dem, na for make seed for cocoa, distribute dem, for encourage dem to add their cocoa farm. Yes, government fit help we with the chemical and make say price for chemical make e go down for market and try to fix road. Confusion wey don dey happen since for palava how wey arrangement for sports thing dem e go pass for inside country small time. That confusion e get for finish. Yesterday, Oga Minister for palava sport, Pierre Ismaël Bidoung Kpat, e be carry the new law wey e don put am, carry am go for inside National Assembly. Then wuna see as wey honour dem dey chapia the man with yi question dem. Question comot for this side, question comot for this side. Oga Pierre Bidoung Kpat, e sandai, na so too e dey answer. E dey answer for this side, answer for this side. Sabi say this commandeer wey e go dey look out all palava wey e concern sport for inside we country, na im wey e make am this small book so, even as wuna see am like say na book, small book, but na im make am FIFA sef sef e say, Fecafoot, oh, stop, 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 make you no even try make that General Assembly wey you wan make am. So na the book so you dey see dirty for corner, dirty for corner flop for all side. Planti e dey for e own corner, dirty. See gutter hole. How water go manage pass when rain e start fall? See side wey people dey shidon sell. You dey see am? Dirty for all corner. Na market this for Rail. E dey like say company wey dey carry dirty, e don forget the people dem. Yes, company wey dey carry dirty, e don forget market people dem. And so so dem dey carry dirty go heap am, carry dirty go heap am, carry dirty go heap am. Like say wetin? Like say dem sabi say some people dem dey, dem come carry the dirty. Na so so dem dey shidon inside the same dirty for do wetin? For sell people dem market. And dem be talk say today na keep Douala for clean. Wusai company wey dey look out dirty dey, wey dem dey left people dem dey sell na for inside dirty for market? Na market that for Rail. Na market for Rail wey we dey talk so. Railway station place, na for place wey road for the railway dey pass. Na market that. When wuna see am so, wuna feel say the people dem dey help Nkunkuma e plan say make we go for before for 2035? If Nkunkuma get better idea say Cameroon go go for before for 2035, then the kind of people dem, we get for start see as wey we go push dem comot. For seka say dem no even dey for plan for Nkunkuma at all. Dem no dey for plan. 2035 plan no fit get the kind of people dem wey dem dey only see na dirty. Dem no dey go carry dirty sef. Whether the market place sef don turn na dirty, man e no sabi. Na for palava for shidon quiet, so so continue for look am. When e don dirty sotey people dem sef sef dem don start sick. Okay, so so for inside Douala 4, road for train na im this. Train dey pass for here. See how wey road for train e dirty. Water don tanap for inside sotey e dey smell sef. Na road that for train wey dem don keep am dirty. For other place, you no fit see train e road e dirty so like the one wey e dirty so for here. Yes, train for road e no fit dirty as it na that. Dirty for corner, dirty for inside train e road, dirty for corner. All water dem wey dem dey throw am for outside house, e dey come tanap for there. Water wey rain e fall wey e no get road for pass, e dey tanap na for train e road, and train dey so so come pass. Na this kind of thing dem dey make accident sef sef dem dey happen. Yes, na this kind of thing dem dey make accident dey happen. See train e road. For other place, you no fit see train e road as wey e dirty so. We no fit dey talk say we dey go for before when we so so dey na for back back. We no fit. How train e road go manage dirty? And the company sef sef wey dey look out train, e dey tanap dey see am. Whether e dey talk, dem go ask question say the other place wey train e road dey for inside bush, dem don clean am? No ask ambassador. This one dey na for inside town. This one dey for inside town, training road e no get for dirty so. Small time accident happen, wuna go talk say na old machine. Old machine for seka wetin? Na so road for train get for be? Eh? Na so train for road, the training road so, na so the road e be get for be? That one na disgrace, big disgrace. We dey hear say wuna wan put electronic train for inside Cameroon. Okay, na so so palava for go for before for 2035. We dey glad. We go take wuna so so talk remain for inside road. We no go talk now na train. Na Loum this. Carrefour Tombel for night, 10 o'clock. Na mami that. Iron fall for yi skin, but iron no fall fine for yi skin. We thank God. Na yi that dem dey carry yi take am go hospital. E for even enter sef for inside motor, no ambulance no dey. Na okada dey so so carry. This other pikin too, e get yi own person wey accident no touch. Na some pa that. Pa wey dey move it too wey e no be dey breathe fine. Wey motor wey e carry iron, police people dem talk say motor stop. Driver man e continue for waka. E wan reach for Carrefour Tombel, iron dem all dey comot fall kridim for that. Dem fall na for on top business people dem. Sabi say inside road, for corner road, you dey meet up plenty business people dem dey sell. Na for on top the business people dem wey the thing fall. One woman e foot, as so e dey cut, woman die one time. See how wey all people dem comot. People dem no be fit for sleep. Iron dem, all kind of thing fall for on top business people dem for that side for Carrefour Tombel. Na after wey police people dem sef sef dem come, gendarme dem come, the same police people dem wey dey stop the motor, dem too dem come. Na this kind of thing wey we dey talk say careless for driver dem. How you go manage dey carry iron on top your motor? You no tie the motor, you no tie the iron. How you go manage do that kind of big mistake? Then wuna sabi side wey motor boy dey? Wuna sabi side wey driver dey? Dem don do the normal thing wey dem sabi for do am. As wey accident happen so, piap, dem don vamoose run enter Sosongo. Dem run enter Sosongo, dem no see dem. Two people dem don die. And last story wey I dey hear na say that man sef wey wuna see am so wey dem be dey blow yi air, e last go for hospital, e die. So two people dem don die for seka this careless wey motor dem dey make am. You go carry iron. See people their business for corner road wey dem dey do business. Manguafo, you dey see that plum? You dey see that plum no, Manguafo? I sabi say if dem bring am for your house now so, you get better feast for plum. Eh? Even as people dem don die. Na mami that. Mami wey iron too fall for yi skin, yi too be dey do business for corner road. Pikin yi own mami too, e don go. Pikin dey cry, dem dey only talk say, "Well, pikin, no cry no." The other man, time wey dem comot yi for inside iron, e be dey so so breathe, e be dey breathe, e be dey breathe. But we hear say last go for hospital wey no dey, e too don sleep, e no wake up again. Population too come, population comot. All man dey come talk yi own, all man dey come talk yi own. Minister for Transport, wuna mark that number, Littoral TR whether wetin wetin. Madam Ngwafo, come back make we see that number. Voilà. Littoral TR 156 AN. Na the number that for the motor. So motor boy don run, driver too don run, dem don abandon motor. Two people dem don die. Carelessness, carelessness. Wuna hear some one person wey be dey for Come good, country people dem. Tori time for this side so for Pidgin News. We don start for this number 2 time wey we dey meet up wuna for this side so. Inside trong number for this afternoon, we go take wuna Douala. E don so so continue for be na wetin wey we sabi. Market dem dey so so dirty. We no sabi whether people dem dey wey dem dey look out clean for inside market. We go take wuna go turn turn again for place wey dem call am say Market for Rail. People dem dey sell na for inside dirty, as wey we go see am for inside image small time. For that side so wey dem call am say Carrefour Tombel, two people dem don sleep, dem never wake up after wey motor wey e carry iron, e no even tie iron sef for yi skin. Police e stop motor, motor so so waka, iron too comot, e vex, e fall na for on top people dem wey dem dey sell for road. This accident e happen na for night for that side so for Carrefour Tombel for inside Loum for Moungo Division. Inside tori too for this afternoon, we go tell wuna as wey cocoa business for side for Loum, dem don start for see whether the cocoa business e go waka or e no go waka? Road sef sef e dey? Na the thing dem that we go talk am this afternoon, plus even tori dem sef wey newspaper dem get for tell am for we. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say mami, old mami sef sef, na e dey look out pikin, say e swear e first teeth e dey comot for yi mop. I say na old mami e dey look out pikin as wey first teeth e dey comot for yi mop. But this pikin e go look old mami for see as wey mami teeth dem dey comot for yi own mop. Na im mean say mami teeth dem dey fall comot. HOLN for that side for Yaoundé, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. Inside tori for this afternoon, we go start with the palava for dirty for inside Douala. We no sabi whether na palava prayer we go continue for pray, or dem need for enter for Douala, some better God people dem get for enter for Douala for prayer for on top people their heads, na im wey dirty e go stop. Dem be talk say today e be dey na keep Douala 4 clean. Keep Douala 4 clean, business place dem no gree open for seka say dem dey keep Douala 4 clean. But for inside market sef sef, the one na road we dey turn turn, inside market sef sef, dem dey keep the place clean? Na dirty dem that. When you look the whole place, na so so dirty. People dem dey sell for inside dirty. This side na place wey dem dey sell corn sef. See, see, see.